The Chin Post zohtu dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Nihin zing September ni 7 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Tuzan lei tiang i kan hlatmi thawngpang cheukhat kan vun thanh rih lai. Chin ramkulh ah hram a bunhmi CDF Kanpalet nih AA sinah hriamnam an cawk i pehtlaihnak an ngeih caah Keising Battalion nih kan cohlang lo tiah nizan September niruk ah an thanh. Keising Battalion cu Chinland Defense Force Kanpalet chungah battalion pakhat an si i Cinduai khua ah hram a bunhmi an si. AA sin hriamnam cawknak ding kongkau a voikhatnak meeting lio tein kannih battalion nih cun kan rak duh ti lo. Atu zongah kan battalion nih kan cohlan lonak le kan dirhmun cu kan langhter. A dang battalion nih zeitindah an ruah ve ti cu kan hngal lo tiah Keising battalion in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Zalen ah a chim. Dothlennak lio le dothlennak a dih hnu zongah AA le CDF kan palet kar hnahnawh buaibainak pakhat khat a can sual ahcun Keising battalion he pehtlaihnak zeihmanh a um lai lo tiah an langhter. AA sinah hriamnam caw dingin a hna tlami an um bantukin a hna tla lomi battalion dang zong an um ve. Hi kan cohlan lonak kong kan thanhmi ah a kan dirpitu battalion zong an um tiah Keising battalion in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Myanmar Now Media ah hmanthlak thawnglatu photojournalist rian a ṭuanmi Sai Zaw Taih cu September niruk ah Insin thonginn ah kum 20 thongthlak dingin le rianhrang ṭuanter dingin bia an khiahpiak tiah Myanmar Now nih a langhter. Sai Zaw Taih cu Yakhain ramkulh Makha thlichia a rak hran lio ah thongla dingin a kal i May ni 23 ah Sittwe khuapi ah sac ralkap nih an rak tlaih. Myanmar Now nih a langhter ning ah Sai Zaw Taih hi zei section in dah taza an cuai ti cu fiang in hngalh a si lo nain kokek harnak he aa pehtlaimi upadi, i pehtlaihnak upadi le rampi limhang zortertu upadi in taza an cuai tiah an langhter. Sai Zaw Taih cu sac ralkap nih an tlaih thla thum a rauh hnu September niruk ah a voikhatnak innsin biaceih zung ah chuahpi a si i kum 20 thongthlak dingin le rianhrang ṭuan dingin bia an khiahpiak colh. Biaceihnak an tuah lio ah sihni auh zong an sianh lo i khoika biaceih zung hmanh ah kai ṭhan khawh lo dingin an tuah tiah theih a si. Myanmar Now Media ah rian a ṭuanmi hna hi sac nih a voihnihnak an tlaihnak a si cang. A voikhatnak cu 2021 February ni 28 ah Yangon khuapi Meini kung ah mizapi nih lam an rak zawh lio ah thawng a rak latu Ke Zun Nuai cu an rak tlaih cang. Sac nih nawlngeihnak an lak hnu in thawnglatu 150 leng an tlaih cang hna i cu chungah 100 leng an luat cang nain zeimawzat an tang rih. Hmanthlak thawnglatu Sai Naing cu sac ralkap kut in a nunnak a rak liam. Sagaing ramṭhen chaklei Indo peng sac biaceih zung ah kum 20 tluk hrawng nu pakhat le pa pathum cu September nihnih ah sac nih bia an ceihpiak hna i pa pahnih cu thihhlan lo thongthlak dingin biaceihpiak an si pinah midang pahnih cu kum saupi thongthlak dingin bia an khiahpiak hna tiah Indo Revolution IR nih September nili ah an thanh. Zaw Myo Naing, Tin Maung Win, Caw Htet le Thida Win hna cu kum 20 in kum 30 tluk mino an si i 2023 July thla ah Indo khuapi luhnak check gate ah sac ralkap nih an rak tlaih hna. PDF an ṭanpi hna tiah sualpu an si ruangah Zaw Myo Naing le Tin Maung Win cu ralhrang dohnak upadi section 50 subsection J, 52 subsection A in taza an cuai hna. Cun Caw Htet cu rampi rawiphiarnak section 124 subsection C in taza an cuai i Thida Win cu section 50 subsection A le section B in taza an cuai ve tiah theih a si. Cu hnu thla hnih a rauh hnu September nihnih ah Zaw Myo Naing le Tin Maung Win cu thih hlan lo thongthlak dingin le a dang pahnih cu kum sarih veve thongthlak dingin bia an khiahpiak hna. Hi kongah Indo Revolution IR in ṭuanvo ngeitu nih cun hi hna pali hi PDF he pehtlaihnak a ngeimi an si hrimhrim lo tiah RFA ah a chim. Thongthlak a tongmi pali hna chungah Zaw Myo Naing le Caw Htet Lawng hi Indo pengmi an si i a dang pahnih hi Sagaing ramṭhen thlanglei in a rami an si. An konglam hlathlai ding zong a har ngai tiah a chim chap. Sagaing ramṭhen Indo telin peng pahlei cu sac ralkap nih 2023 February thla thokin martial law tangah an chiah i Indo khuapi luhnak hmun thum cu palik le ralkap nih an hngah tiah theih a si. Sac kuttang Telegram channel nih cun Nahmah kuttang biaceih zung nih minung 235 bia an ceihpiak hna i thong an thlak cang hna tiah an langhter. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng Macisu khuami pa pathum cu Nahmah sac biaceih zung nih August ni 31 ah bia an ceih hna i. pakhat cu thih hlan lo thongthlak dingin bia an ceih pinah a dang pahnih zong kum saupi thongthlak dingin bia an khiahpiak hna tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Kum 19 in kum 40 kar Pi Sung Aung, Thi Ha Zaw le Zaw Aung hna cu a luancia June ni 14 lio ah Ayadaw peng Macisu khua in Yangon ah Korea holh cawng dingin an kal lio ah Ayadaw khua rawldawr pakhat ah sac ralkap nih an rak tlaih hna. Cu hnu ah peng sac biaceih zung nih kum 40 tluk Zaw Aung cu ralhrang dohnak upadi in taza an cuai i thih hlan lo thongthlak dingin bia an khiahpiak. Kum 20 tluk a simi Thi Ha Zaw le kum 19 tluk a simi Pi Sung Aung cu ralhrang dohnak upadi section 52 subsection A in kum sarih veve thongthlak dingin bia an khiahpiak hna tiah RFA nih a ṭial. Thongthlak a tongmi hna pathum hi PDF an si lo i chungkhar harsat ruangah Yangon khuapi in Korea ram kal dingin aa timtuahmi an si. An tlaih hna lio zongah PDF an si lo caah an chuah colh te ko hna lai tiin kan hna a rak ngam ngai nain atu bantuk biakhiahnak an tuahpiakmi hna kan theih tikah kan khuaruah a har ko tiah PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Yangon ramṭhen hmun tam ngai ah sac ralkap nih khual cazin an check i hramhram in phaisa an kan hal hna tiah phaisa hal a tong vemi pakhat nih Burma VJ ah a chim. September ni nga zan ah kan sang lei ah sac ralkap nih khual cazin an rak check. Ruahlopi in a cangmi a si caah khual cazin pek dingin nikhat kan tlai. Minung pakhat ah chiat thong 50 cio nan liam lai an kan ti i minung pali kan si caah chiat sing hnih khan a si nain chiat sing khat pe chap dingin an kan ti. Nan kan pek lo ahcun khual cazin upadi in thong kan in thlak hna lai an ti caah kan pek hna tiah Ṭinjian peng a ummi pakhat nih a chim. Yangon ramṭhen Kamayut, South Okkalapa, Yinkin, Taketa le Insin peng ah sac ralkap nih atu le tu khual cazin an check i mino hna umnak inn cu phone an check piak hna tiah Yangon ummi hna nih an chim. Sac nih Naypyidaw ah an hrenmi Aung San Suu Kyi le tlaih a tongmi vialte cu an ngandamnak ṭha tein zohkhenh hna dingin UN nih sac cu a nawl. Aung San Suu Kyi cu a ngandamnak zohkhenh a si lo tiin a fapa nih a chimmi he pehtlai in media nih UN chimphuannak nawlngeitu cu bia an hal i Suu Kyi telin thongtla hna cu an ngandamnak an zohkhenh ding a si. Cu pinah Aung San Suu Kyi telin NLD hruaitu upa vialte an chuah ṭhan khawh nakhnga kan i zuam rih lai tiah a chim. A luancia ni tlawmpal ah Aung San Suu Kyi cu a ha a fak i rawl a ei kho lo tiin thawngpang a thang. British rammi sinak a ngeimi Suu Kyi fapa Kim Aris nih cun a nu Suu Kyi ngandamnak kongah a thinphan kong BBC ah a chim. Sac nih Suu Kyi cu a ngandamnak a ṭha i ṭha tein kan zohkhenh ko tiah an ti ve. Kachin ramkulh Suaiku peng GAD zung ah meeting a tuahmi hna cu drone in bomb kan thlak hnawh hna i sac kuttang zung rianṭuan pahnih an thi. Pakuanak tlawm lo hliamhma an pu tiah KPDF nih an thanh. Hliamhma a pumi hna cu sii-inn ah an tlikpi hna tiin mithmutu hna nih an chim. September niruk zing suimilam 11 hrawng le 11 le cheu hrawng ah KPDF nih cun bomb an thlak hnawh hna i sac kuttang zung rianṭuan le humhimnak latu a thimi le aa hliammi an tam tiah KPDF nih cun an langhter. Bomb an thlak hnu ah sac ralkap nih khuachung ah chekhlatnak an tuah i aa chokmi hna zong an kham hna. A luancia ni tlawmpal lio zongah Karen ramkulh Myawaddy khuapi palik sakhan cu KNLA le ṭangṭi phu nih bomb an rak thlak i sac palik panga hrawng an thih pinah pakua leng hliamhma an rak pu. Suaiku khua GAD zung a kaptu Myohla KPDF nih hin a luancia September nikhat ah Suaiku peng Ceuci khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap le palik cu an rak kah hna i sac lei in ralkap panga an rak thi tiah theih a si. Magway ramṭhen Myong peng ah rallam a sialmi sac ralkap le an mawṭaw cu Pakahpha nih an kah hna i ralkap pahra hrawng an thi tiah Myong Pakahpha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. September ninga zing suimilam 11 tluk ah Myong peng Pakahpha nih Myong Pohpin lamtonnak Kani khua ah riahcaw chaan dingin a kalmi sac ralkap 70 hrawng cu an kah hna i ralkap panga hliamhma fak ngai an pu. Cu hnu ah Cuaipin le khua tiva kam ah bomb an puah hnawh chap hna i sac ralkap pasarih hrawng hliamhma an pu. September niruk zing suimilam pariat ah Myang peng Pakahphah le Myang UAV fighter hruainak in drone in kg khat a ritmi bomb an thlak ṭhan hna i sac ralkap lei a thimi le aa hliammi an um tiah theih a si. September niruk kahdohnak ah hin sac lei in ralkap pahra hrawng an thi tiah Myang Pakahphah nih cun an langhter. Kum hnih fai dothlennak chungah kahdohnak voi 9900 a chuak i sac ralkap lei in 30,000 hrawng an thi tiah NUG nih an thanh. Sac ralkap chungah ral a tu khomi hi minung 65,000 hrawng an si i van ralkap, ti ralkap le zung rianṭuantu hna telin ralkap thazaang dihlak hi minung 2025 in 2040 hrawng an si lai. Kum hnih chung dothlennak ah sac ralkap zatuak 12 hrawng an thi tiah NUG nih cun an thanh. Sac ralkap chungin a zammi le raltuk huam ti loin cunglei nawl ngeih lo ruangah thong a tlami zong hi a thong leng an si lai. Cu pinah kum hnih chungah sac ralkap thazaang a zor tuk caah Pyusawṭhi, Pitusit, ramri hngak ralkap, ralkap hlun, kumtling lo ralkap thar zeimawzat an lak lawng si loin ralkap nupi hna, non-CDM hna tiangin hriamnam an pek hna tiah NUG nih cun an langhter. A hlan ahcun sac ralkap cu a kham lawngin kan rak kham hna nain atu cu kan luhhnawh in kan nam ve cang hna lai. Anmah lei zong an thazaang a der tuk cang caah sac ralkap headquarters Naypyidaw um palik le ralkap zong thazaang chap in a kham lawngin kham an i tim cang tiah NUG nih cun an langhter. Dothlennak kum khat chungah sac ralkap sakhan 28 lawng kan rak lak khawh i a kum hnihnak ah sakhan 107 kan lak khawh. Kum khat chungah sac ralkap sakhan letthum leng kan lak khawh tiah an thanh. Kum hnih chungah sac ralkap hriamhme le hriamngan tampi kan chuh khawh hna lengah Humalin peng kahdohnak lio ah sac ralkap helicopter pakhat, Mese khua kahdohnak ah K-8 helicopter pakhat kan hrawh khawh. Chin ramkulh ah tank pahnih kan hrawh khawh fawn tiah an langhter. Sac ralkap nih nawlngeihnak an lak ruangah CDM a tuahmi sac ralkap hi minung 3234 an si i palik hi minung 10536 an si. An dihlak minung 13771 an si. Ṭha tein chekhlatnak kan tuahmi dihlak hi palik le ralkap fonh ah 14,000 leng an phan. Cu chungah rengsang pipi zong an i tel tiah an thanh. CDM ralkap le palik 400 leng hi PDF ah an lut i sac lila an doh ṭhan. Sac lei ṭangin rian a ṭuanmi le mizapi cungah sualnak ṭhalo a tuahtu paoh cu upadi ningin dantat an si lai tiah NUG nih cun an thanh. Atutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. The Chin Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe a kan tuahpiak dingin kan in sawm hna.